Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari siswa SMKN 1 Bandung kelas X TKJ 1 ingin mengerjakan tugas proyek P5 dengan tema kepekerjaan, yaitu membuat kerajinan tangan dari bahan alam. Saya beranggotakan 4 orang, yaitu saya sendiri, Yesa Iryan Firmansyah, saya Raka Izati Kada, saya di Joko Satrio, saya Kensi Febriana Jalan Kusma.